guys, once again welcome back. So guys, aji to morning hoi jaise. Kali rati olop ghum lage pa na, gusul pani thanda para gusul kurina ghumaisile. Olop sordi lagi jaise. So aji tu ki ki kuribole ase koile fishing khan kuribole ase, aru eman cook kuri kena aro kunba family ahibole ase, eman ekelogte bhat khan khai kena kunba aji jai jabo aro kunba thakibo. To aji la vlog te aro ki ki kuribo etu khan update kuribo, etu karne vlog tu continue sabi de. Morning, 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 etu uthi kena etu khan sob aro she khan last night la sabi do, uthi loko loko kam kura shuru tai cha banai di kena. Morning, morning, uthi kena aunty tu bahar khan ke nazar mara shuru hoise. Family members khan bi uthi jaise. Good morning. Ifena, good morning. Nisha. Moi tu sordi lagi jaise. Rati te gusul kuri kena. To, ani pa pra cha bunai disile, olop mitha howa pra moi pani mix kuri dise. Moi khan biscuit, Mokokchung la kata biscuit tu off kuri jatse. Ya. Sob manu la dhuri ase aro etu butter te ase, etu tu ki kobo, ice hoi kena ase, defrost hobole bishi time lage. Etu karne etu la chola ase, etu karne moi aya ha short pra banai dibo, cutting bi kuribole naparibo. Moi this time moi skin over biya hoi kena ase na, na, na. Olop to hoise hoile bi eku nai na, recover hoi jabo. This time olop farm te kam kura pra na skin bi hoi kena ase. Exactly moi pra kam bi nakore, moi la mota pra kore de. Bacha ke khetai thake na Sunday. Etu hoile moi first aunty ke di dibo de. Ha? Ka? Aunty ke di dibo. Aunty o. Aunty o. No, aibi cha ke khai le. Ete rakhi thakibo de. Aunty. Bread alag to khabo na, biscuit. Thik ase, khai le. Nai. So, etu tate kam kuri ase. Moi la brother in law, moi la dada, moi la mota, tai khan kam kuri ase. To moi la sister in law tu hoile bacha khan la khabole la bhindi aro alu banai ase. Aro ekta second trip jai ase aro smoke pork banabole karne apuni uthai ase. Smoke pork kati kena ephale olop pani garam para bhijai kena dhulabole karne enka kuri ase. Moikhan tu first age na smoke pork akhoni banaise koile tu akhoni khan ki ki dali kena dana uthai kena banai de, enka na piche de smoke pork dale etu garam pani phuthai piche de. Sob nai ghor sapha kurile tu. Beef innards khan ase, beef intestine khan. Ete moikhan etu banabole ase. Aru ete special alag ase. Liver khan, ki ki khan. Oh, amshila ki khila pi gudal baga. To beef mara tu sob te kuta moikhan kini loise. Nohole kwa nim ki bi ako la ya. Azkal, azkal. La mota aro bacha duita anda kha ase. Aro mangso sapha kuri ase. Moi la brother in law, moi la dada, aro cousin. Moi la brother in law aro moi la jini tai jun para banabole ase. To ready kuri ase de. To koi de jale bi tai jun para enka in charge loi bishi bhal para banai moi la brother in law to. Amo to moi macha khabole mon jai ase koise, moi la sister in law banai dibo kapra. Ete tai khan etu khan cutting khan kuri ase. Aro family members aro notun khan bi aji morning te paise. Mas dhuribole karne tai jun hire kuri kena anise. Etu shuru hoise de enka. Aji morning etu khotom nohobo. Etu karne aro double hire kuri kena anise. Same, same, dusra manu anise de. Aro girls khan tu ephale kam kuri ase. Smoke pork. Smoke pork bi sando. Aya, eman taste. Eman bi taste hobo sabi toh. Bacha khan karne thanda bana ase. Ete fishing khan kura shuru hoise. Sabole karne family pura jai ase. Enka jai ase de. Family pura etu upor te enka dikhi la fishery eman dangor ase. Moi la ama pray kuri di ase. Tate. Wow! Wow! To ite alag side phale pra dhoribole karne jaga change kuri kena ase. Hi! Aya, guys, sabi na machli tu eman bishi catch kurishe. Aro kunba tu ite tak tu chutu chutu ase. Ina banase khuli kena sai to. Moi la brother in law aro moi la didi tai jon pra banabo koise, hoile moi la bhoni aro moi la didi tai jon pra banase, moi la brother in law khan tu mas duri ase tate. Sukai ite olop osor te kena dekhai to dikhi ase na nai? Enka banase sai to, etu beef intestine ase. Innards khan ase, sob mix kuri kena banase. Dikhi dangor laga family pura ahi kena ase. Moi la dada khan la family, moi la didi la family, moi la family aro moi la brother in law la family side phale bi ahi kena ase. To, aji to ekdum bi special hobole ase de, special. Piche te manu kha time te vlog banabo de. Thik thak kha time te sabi de, pani, ki koile, thut giri giri kena sabi de vlog de. To ite mas khan tu olop dora khan, aha khan olop olop hoile bi bhag kuribole karne dada aro didi tai jon pra bhag kuri di ase. Enka kunba tu banai kena khabole karne banai loise. To ite etu mas khan enka dhurishe de. So guys, bhat khai ase. Ekjon pra ekjon ke rukhi kena khabo koi thakishe hoile bi bhuk lagi jaise. Kunba alag party tu khai ase. Beef, moi tu beef eman khabole mon nai. Moi la mota tu beef khai ase. Beef, smoked pork. Bitsi. Ajikali. This is akhune and smoked pork. Then we got beef intestine, rice, rice. And what is this? This is mancha. And we are going to boil the green. Ite bhat khai ase. Alo shano chwene no kone. Enka khai ase de. Oh. Khai sabi cho, vlog te dali dibo, muk te phong phong koi kena dali bi do. Kinga khabo sabo. Serum kha ase vlog banaisile. Ami khabi di ase de. Kens vlog nishina khabi na. Itu tu kotha bi ekta bi nakoise. Moi la dada bi ekta ase, moi la ama. Etu enka sabji ase, bhat, beans, carrot, aro etu macha, pickle, beef intestine, aro smoked pork akhuni lage, aro boil. Mas. Aru yate. To ite sabji khan olop olop pack khan kuri di ase, enka na moikhan, ki koile mas tu khabole para nai, etu karne mas khan bi olop olop pack kuri di kena sob manu loi jabole karne pack kuri ase de. So guys, ghor punji jaise. To aji to moikhan bi moikhan la ghor te ahi jaise. To aji la vlog tu ite para end hoi jabo. Next vlog te aru log pabo de. Bye bye.